Nah, mana ya? Bonsoir, Mamza Tiwi. Bonsoir. Kok suaranya begitu, Tiwi? Masa sih kedengaran nggak? Iya, Oh, kayak sekarang udah. lagi serak gitu ya. Iya, Lagi hujan. Oke. Il pleut aussi. Il pleut dans son cœur. Iya. Keren dong. Il y a un problème sebentar. Ini imperatif, pronoratif, passé récent. Belum deh kayaknya. Belum, masih passé composé aja. Masih passé composé aja. Jadi itu di Bentar A2. lagi. A2. Enggak, itu di bab 7. Bab 7. Sekarang kan baru bab 3. I see. Oke. Masih lama ya? Santai. Pelan-pelan. Santai. Nanti juga ada waktunya untuk pusing gitu ya. Jadi santai dulu. Ini dipanasin dulu. Iya, jadi ini kasih dulu, Pepo. Nah, pusing tahu Feivel, aduh. Pusing asli. Itu kan itu ada dua past tense ya, dua past tense, dan itu mirip betul-betul. Ada satu waktu susah banget untuk bedain ya, kapan kita harus pakai imperfect, kapan pakai passé composé. Bahkan di kampus itu pas dulu saya sampai orang yang pinter pun gitu ya, yang emang jago, di semester 7 pun aduh, ini lagi ketemu itu. Dan dosen tuh udah paham, wah ini jebakan, gue taruh nih soal nih gitu pasti. Jadi ya emang kita pasti bisa. Justru nanti jatuhnya pas lagi kerjain soal, wah ini menurut gue nggak bisa nih, soalnya dari sudut pandang si penulis yang bener gitu. Jadi agak-agak subjektif ya, namanya bahasa ya kan, kita nggak bisa samain kayak matematika gitu. Nah, lanjut di sini tadi kita kenal ada namanya passé composé, ada namanya imparfait. Itu dua past tense yang utama dipakai di bahasa Perancis. Terus yang ini kalimat ini, temps ensoleillé avec quelques nuages. Jadi waktu yang ada mataharinya gitu ya, ensoleillé avec berawan. Iya, dengan beberapa awan gitu. Nah, sebagian berawan. Sebetulnya kalau ini betul secara komunikasi bisa, tapi kalau secara gramatikal satu kalimat itu seenggaknya omuang gitu atau at least harus ada satu kata kerja. Jadi satu kalimat itu nggak bisa terjadi tanpa ada kata kerja. Gitu. Nah ini nggak ada kata kerjanya. Ini juga la temperature minimal, mungkin harusnya pakai atau V. Kan kita pakai etre atau V ya kalau untuk yang degree gitu kan. Nah, itu. Jadi tiap kalimat sependek apapun itu harus ada kata kerjanya, kalau enggak sanmarsh Pak, nggak bisa. Jadi ditaruh mana itu kata kerjanya? La temperature minimal V dicoret nih, M-nya coret. P de sang degree. Gitu. Kalau yang atas udah betul belum? Temps ensoleillé yang nomor 2. Ensoleillé avec, ya ini bisa. Ini gaya gaya penulisan jurnalistik nih kayak gini. Biasa. Iya, apa sih? Ya, kenapa? Arti kalimatnya. Ini kalimatnya ya. Artinya cuaca atau waktu hari ini cerah. Hari itu cerah, ensoleillé itu. Jadi kan kalau soleil itu kan matahari ya. Iya. Matahari. Kalau ensoleillé bentuknya kayak gini, berarti yang dimataharikan maksudnya gitu, yang terpapar matahari. Jadi pasifnya. Cuaca cerah. Cuaca gitu. Ensoleillé itu terpapar matahari. Jadi dari sudut pandang yang dipaparnya gitu, bukan dari matahari.
Avec Jadi ini quelqu'un. gaya bahasa atau gimana ya, San? Iya, gaya bahasa yang Gaya biasa bahasa. dipakai di artikel-artikel berita kayak gini. Ini namanya bukan passé composé, participase namanya. Participase. Ada berapa tenses in total? Oh enggak, ini baru dua sama satu lagi present 3 gitu. Iya, ya. Udah berat deh. Udah berat. Iya. Itu satu aja kayaknya udah kayak gini ya. Santai. Kan ini kita dicicil, jadinya nggak terlalu ngegas. Oke, Cuma gimana? nyenggol-nyenggol aja, Nyenggol-nyenggol. senggol-senggol. Iya, tapi buku-buku yang ini asli pertama kali saya ngajarkan pakai buku ini sampai bab ini. Ini buku yang paling sering nyenggol-nyenggol. Maksudnya dapat materinya sedikit-sedikit, nggak langsung di semuanya gitu, langsung makan nggak gitu, nggak kayak buku-buku lainnya kayak gitu. Ini enaknya dikit-dikit, terus ada kegiatannya banyak dan kegiatannya juga nggak membosankan. Jadi aktif kita ngomong ya. Iya, ditanyain kan di sini kan, écoutez, terus kita suruh respons kan, apalagi di bagian sini nih. Ini kalau dilihat yang se détendre, ini kan bagian bawah, kalian lihat layar saya. Nah, ini écrivez le nom d'un lieu sur un post-it. Tulis sebuah kata benda tentang sebuah kata benda tempat ya, kata tempat lah maksudnya gitu, entah itu sinema ataupun apapun itu, sur un post-it. Terus collez-le sur le front de votre voisin atau voisine. Jadi tempel di jidat teman kamu di kelas gitu ya, kan ini ceritanya kelas. Mettez-vous par groupe, berkelompoklah. Posez des questions pour trouver les différents lieux. Jadi kayak kita tanya-tanya main Ibu Laga. apa namanya? Iya, Ibu Laga. Persis banget kayak gitu. Jadi yang ngelihat kan teman Temen lain. A kan ngelihat apa yang ada di B kan, di jidatnya B. Nanti kasih pertanyaan. Iya betul. Ini enggak salah gitu. Nah, itu seru. Tapi ya ini kan kelas ya. Maaf Mas Jo, itu artinya se détendre itu apa? Santai, melemaskan. Santai. Melemaskan. Jadi kayak kalau habis olahraga ini pendinginan. Pendinginan. Gitu. Jadi ini kan udah belajar nih, apalagi baru udah masuk ke grammar. Jadi se détendre dulu, santai dulu. Ada kegiatan gitu. Oke, kita mulai ya. On commence. Ok, pour aujourd'hui, on va continuer sur notre cours la situation de s'informer sur une ville. Ok, hier, on a déjà discuté sur Clément. Clément, il aime faire du vélo, les cafés, marcher dans la campagne autour de l'île, bien manger, les fêtes traditionnelles et l'ambiance de la région. Ok. Et puis, d'après itu menurut ya, d'après Clément, il y a 2 bars, 4 boutiques, un café, 2 cinémas, 10 curiosités, 2 lieux de concert, un musée, 3 restaurants, 3 parcs et jardins. Est-ce que vous comprenez tous? Tahu semuanya? Atau ada yang curiosity? Keingintahuan. Apa ini maksudnya? Ya, emang arti utamanya itu ya, rasa ingin tahu, curiosity. Nah, ini tadi setelah saya cari-cari lagi, emang tempat-tempat yang membuat rasa ingin tahu turis. Jadi kayak tempat tempat ikon dari tiap kota gitu. Ini kalau dilihat ya. Monas gitu. Nih, kalau di kamus sécurité l'attention enterrée, surtout pluriel. Visiter les curiosités de la ville. Misalkan kalau di Jakarta kita ngomongin curiosity-nya apa? Monas. Yang kayak gitu-gitu. Terus apa lagi ya? Dijon apa Dijon, Madam Tri?
Di Dijon ada apa, Madam Tri? Qu'est-ce que Curiosité. vous savez là-bas? Ayo. Apa ya? Apa ya? Ya, Ada patung apa gitu? ya, museum terbesar setelah di Paris. Apa tuh Waduh. namanya? Musée apa? Quel musée? Les musées Terlengkap ya. à Dijon. Museum seni atau museum apa? Macam Louvre gitu ya? Gimana? Oh, Macam Louvre. Beaux-Arts. Beaux-Arts. Besar. Iya nggak? Bukan. Apa gyoza? Beaux-Arts. Kalau tahu tuh lupa aku. Ya itu tuh kayak gitu tuh. Oh, boa. Beaux-Arts ini bacanya. Beaux-Arts. Beaux-Arts. Mana Soalnya tulisannya ya? Ini. Mana Soalnya katanya Dijon tuh kayak pernah jadi ibu kotanya Prancis gitu loh. Oh, zaman Kayak Jogja kali ya? Kayak Jogja kan pernah jadi ibu kota gitu. Oh, waktu zaman itu tuh yang habis De Gaulle tuh. Jadi ada kayak Soekarno-nya Perancis ada tuh namanya De Gaulle. Nah, itu sempat dipindahin ibu kotanya Perancis ke agak bawah, agak ke tengah. Nah, ini Musée de Beaux-Arts. Iya, ini gede nih. Ini sering disebut-sebut. Musée de Beaux-Arts de Dijon. Itu Art de l'Islam. Pour un présent. Nouveau programme de saison. Jadi kalau di sana ya biasa ya ada membership ya untuk untuk selama jangka waktu berapa lama gitu bisa masuk. Jadi kayak tiket terusan lah. Madam Tri udah pernah ke situ? Pernah apa? Udah pernah ke situ? Udah. Wah, ini mantep nih. Nah, ini ada petanya. Nanti kita belajar peta. Nanti dari mana mau kemana, misalkan dari rumah Madam Tri ke Musée de Beaux-Arts, itu beloknya gimana? Belok kanan. Belok-beloknya. Nah, ya kita belajar Madam itu Tri hari ini. apalin Google Map dulu, Madam Tri. Itu kita Putar belajar itu balik. hari ini. Nah, habis ini Madam Tri ganti bahasa di Waze atau Google Map-nya pakai bahasa Perancis. Jadi tournez à gauche, tournez à droite gitu. Seru. Oke, jadi ini udah tahu semua curiosity tadi ya, kayak icon-iconnya. Terus ini juga udah kita bahas kemarin. Écoutez Clément et répondez vrai udah ini. Oke, qu'est-ce que dan est-ce que? Qu'est-ce que vous aimez faire à Lille? J'aime faire du vélo. Est-ce que les gens sont sympas à Lille? Oui. Paham ya bedanya ya, qu'est-ce que dan est-ce que? Kemarin lupa apa ya? Kalau qu'est-ce que itu coba dilihat dulu deh dua kalimat ini. Nih, menurut Mademoiselle Dewi. Nah, ini sama ini kira-kira maknanya beda. Apa bedanya sih? Itu. Apa dan apakah? Dan apakah kan yang kemarin? Iya, betul. Jadi kalau qu'est-ce que itu apa, kalau est-ce que apakah. Gampangnya kayak gitu. Apakah. Tapi lebih mantap lagi kalau kita paham maksudnya, maknanya, jangan diterjemahkan. Itu kita latihan berpikir dalam bahasa Perancis. Oke, betul ya? Betul. Nah, itu tuh. Oke, est-ce que les gens sont sympas à Lille? Oui. Oke, saya tanya, Madame Tri, est-ce que les gens sont sympas à Dijon? Est-ce que apa tadi? Est-ce que les gens sont sympas à Dijon? Oui. Oke. Merci. Madame Wen, est-ce que les gens sont sympas à Francisco? Oh. Non? Mais, oui. Oui. Ok. Oui. Ils sont sympas? Ils sont sympas. Ok, d'accord. Merci. Feifel, à Depok. Vous êtes à Depok, non? Non? Ne plus. Ah, ok. Alors, tu n'es plus à Depok. Oui. Di mana berarti? Tu es où? Kelapa Gading, Jakarta.
Oke. Koko apa gading? Oke, anak-anak barat nih ya. Anak-anak macet nih. Utara dong, Oh, utara. utara ya? Utara ya? Maaf. Oh, Kelapa Gading. Kelapa Gading ya. Ya. Oke, est-ce que les gens sont sympas à Kelapa Gading? Ah oui. Oui, oke, d'accord. Merci. Mamza Tiwi, à Bekasi. Oke, est-ce que les gens sont sympas à Bekasi? Oui, très belle. Ok, d'accord. Elles sont belles, les Iya, filles. oui. Les filles, elles sont Définies. belles. Les filles, elles sont belles définies. Ok, d'accord. Perfect. Oke, siap. Bohong Oke. ya. Iya. Oke, merci. Jawaban buru-buru. Yang amannya ya. Aman aja. Réfléchissez et complétez avec qu'est-ce que ou est-ce que. Oke. Bla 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 bla, tu fais, j'écoute de la musique ou je mange. Coba deh, Favor. Ini kira-kira diisi apa ya? Untuk ini kan jawabannya nih. Ini jawabannya udah fix nih. Bisa je mange atau j'écoute de la musique. Sebelum tu fais ini ada apa? Enaknya paling pas. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Ya, j'écoute de la musique gitu ya misalnya. Qu'est-ce que tu fais? Kenapa nggak est-ce que tu fais? Karena kalau est-ce que tu fais itu jadi Nggak apakah nyambung. kamu melakukan? Nggak aneh ya. Ya. Oke, qu'est-ce que tu fais? Apa? Berarti yang ditanyain tuh apa yang dilakukan ya? Gitu. Apa yang kamu lakukan? Oke, merci. Oke, ensuite, Madame Wen. Kalau yang ini? Est-ce que tu aimes le jazz? Est-ce que tu aimes le jazz? Kenapa nggak qu'est-ce que? Kan jawabnya oui atau non. Oui atau non. Nah, betul. Jadi, betul Madame Wen. Ini est-ce que itu bisa juga disebut sebagai pertanyaan tertutup. Kenapa? Karena jawabannya antara oui atau non. Gitu. Bukan jawaban yang bebas kayak gini, kayak yang qu'est-ce que. Kalau qu'est-ce que kan jawabannya macam-macam nih, bisa kita custom gitu ya, suka-suka kita. Kalau est-ce que itu cenderung jawabannya oui atau non. Coba deh. Tapi bisa nggak? Tapi bisa nggak kemungkinan ada kelanjutannya, misal? Bisa. Bisa ya. Oui, mais, bla bla bla, oui, parce que. Tapi hampir pasti ada oui atau non. Coba deh, Madame Tri buat satu kalimat tanya ke Mamzel Tiwi pakai est-ce que. Jangan susah-susah Madam Tri. Madam Wen. Madam Tri. Susah ya. Est-ce que, pakai est-ce que. Jangan pakai logat Prancis nih, nggak ngerti. Enak aja menghina. Est-ce que tu aimes du sport? Oui, j'aime du sport. Oke. Est-ce que tu aimes le sport? Kalau M dia selalu pakai le lale. Iya. Ya. Nah, kecuali pakai V. Pakai V. Apakah kamu melakukan gitu? Tu fais. Est-ce que tu fais du sport? Nah, itu baru do. Oke, bagus. Sekarang gantian. Mamzel Tiwi yang tanya ke Madame Wen. Pakai est-ce que juga. Madame Wen, est-ce que tu aimes le marché au montagne? Berarti nggak Madame Wen? Oui, j'aime. Oh, bukan j'aime le marché dong. J'aime marché. Langsung. J'aime marché à la montagne. Parfait. À la montagne ya. Bisa. Oke, merci. Kalau le diikuti kata benda Tiwi ya, betul nggak? Betul, le itu kan untuk benda, kata benda, artikel. Oke, Favor, coba tanya ke Madame Tri, pakai qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Bentar. Qu'est-ce que apa? Qu'est-ce que tu voulais? Ayo, tu apa vous? En Dijon. À Dijon. Tu veux. Tu veux. Ya kan? Kamu mau gitu ya?
Sorry. Est-ce que tu aimes Es- le temps, Est-ce que le temps à Dijon? Apakah kamu suka cuaca di Dijon? Oh, Le Meteo mungkin ya. Pakai Le Oh iya, Meteo aja. Meteo aja. jadi susunannya apa itu tadi? Qu'est-ce Jadi, que Est-ce tu que tu aimes le météo à Dijon? Adijang. Hmm, komsa komsi. komsi. Ya. Aman ya jawabannya ya. Maksudnya- Jadi tadi tuh Bisa Veto nggak? pengen nanyanya bahasa Indonesia gimana? Apakah kamu suka cuaca di Dijon? Gitu kan? Gitu ya? Iya. Kalau itu apakah berarti pakai est que. Oh iya ya. Qu'est-ce que. Berarti qu'est-ce que le météo à Dijon? Apa kamu udara di Dijon? Aku ngaco Kayaknya gak itu sih? jawabannya oui or no deh. Iya Bingung. suka bukan itu. Qu'est-ce que. Est-ce que dong? Que le Est-ce météo que- à Dijon friendly apa sih? Gentil. Coba gini deh. Vevel tahu kalau di sinema kata kerjanya apa? Regardez. Regarde. Nah, coba pakai verba itu. Tanya ke Madame Tri. Qu'est-ce que tu regardes à cinéma? Regard. Kalau Oh iya. kan, Qu'est-ce que tu regardes à hmm. cinéma? Nah, itu betul. Oh, sinema. Oh cinéma. Oh iya. Madame Qu'est-ce Tri. que tu apa Qu'est-ce que tu regardes au cinéma? apa kamu melihat Apa yang kau lihat, apa yang tonton kamu di. apa yang kamu tonton di sinema? Mhm. Je regarde au cinéma la film, mau ngasih judul Iya, nggak apa-apa, bebas. la film The film. itu apa ya judulnya kemarin habis nonton Binatang Lynx namanya LYNX. Oke. Est-ce que tu aimes le film? Dah itu. Tanya lagi Itu tuh. binatang di Prancis. Est-ce que tu aimes? Oui, beaucoup. J'ai Ah, beaucoup. nih sebetulnya ada grammar yang kalau udah belajar jadi pas. Apakah kamu suka itu kan maksudnya gitu ya? Pengen Iya. gitu. Ya. Ya. Est-ce que tu l'aimes nanti itu tapi belum. Atau est-ce que tu aimes ce film? Nah, coba nih ini kayaknya ini udah pas tadi kalimat tanyanya, tapi masih agak ragu-ragu nih. Coba yang lain juga deh. Coba ditulis Monsieur. Coba yang lain juga. Madame Wen, tanya ke Mamzelle Tiwi pakai qu'est-ce que. Jangan susah Madam gue. Justru lagi mikir. Qu'est-ce que plus subjek. Nah, ini subjek ya. Qu'est-ce que tu Sujet. Unsur kasih tema dong. Biar kita nggak usah mikir Oh iya. capek-capek. Oke. Kakak. Di seputar olahraga deh. Qu'est-ce que tu aimes le yoga? Qu'est-ce que kan apa? Qu'est-ce que le sport tu aimes? Nah, itu bukan pakai qu'est-ce que, itu quel sport que tu Oh ya, aimes. quel sport. Qu'est-ce Sport. que Maksudnya which sport boleh you nggak? like? Iya, itu which boleh sport nggak itu. ditampilin lagi yang tadi? Contohnya. Qu'est-ce que vous aimez faire? Oke. Qu'est-ce que vous aimez faire weekend? Apa? Nah, itu Qu'est-ce bisa. que vous aimez faire weekend? Itu bisa. Qu'est-ce que apa? Sorry. Qu'est-ce que vous aimez faire weekend? Oui, j'aime en fait un weekend.
Nah, ini pertanyaannya, menurut Mam Zatiwi pertanyaannya apa? Apa yang ditanya? Yang diharapkan? Apakah kamu pergi party Indonesian habis pet? No, bukan ya. itu. Apa kamu suka pergi di akhir minggu? No, bukan Apa itu. yang kamu suka melakukan. lakukan Apa ya? yang kamu suka lakukan di akhir minggu? Berarti yang Madam Wen inginkan itu kegiatannya. Kegiatan. Wih. Oh ya. Je peux en yoga class, en course de yoga, bener nggak? J'aime faire du yoga. Bisa. Kalau nggak, I'm doing yoga gitu. Nah, je fais du course yoga. de yoga. Je fais du yoga. Beres. Kalau yoga class, en course du yoga ya. Je prends le cours de yoga. De yoga. Cours de français. Cours de. Ya. Bebas. Yoga Buseme TV. Nah, tuh sama-sama. Yanggar Buseme. Vinyasa yoga. Vinyasa. Oh. Nah. Capek apa ya? C'est fatigong. Fatigong. Ya. C'est fatigong. Nih bisa kalian pakai nih. C'est fatigong. Ini melelahkan. Kalau perempuan yang ngomong fatigong tambah e ya. Fatigong. Kalau laki-laki cuma sampai t aja. C'est fatigong. Oui, c'est vraiment fatigong. Qu'est-ce que vous fatigué? Oui, je suis fatigué. Nah, itu lain. Kalau fatigué kan lelah, saya lelah gitu ya, misal kondisi lelah ya. Kalau ini melelahkan, fatigong itu melelahkan. Okay. Vous êtes fatigué après de yoga gitu ya? Bisa. Oui. Je suis vraiment fatigué. Je suis vraiment fatigué. Saya benar-benar lelah. Parce que le yoga est fatigant, karena yoga melelahkan. Parce que yoga est fatigant. Oke, udah. Ini. Coba. Je suis vraiment fatigué. Je suis vraiment fatigué. Je suis vraiment fatigué. Nah, ini bisa kalian tulis nih jadi status ya. Ini kalau laki-laki nggak pakai tambahan ya. Nah, je suis fatigué avec vous. Nah, je suis vraiment fatigué de toi, misalkan saya sangat lelah dengan kamu gitu. Gue capek sama lo gitu ya. Gue capek sama lo. Try gitu ya. Betul. Bisa. Madam Tri boleh dihafalin tuh. Kalau Vevel kan masih baru berjuang. Janganlah, aku nggak lelah sama dia. Je ne suis pas vraiment fatigué de toi. Oke. Je ne suis pas du tout. Ini kan sama orang Prancisnya biasanya kalau udah lancar ya, keseringan di kehidupan sehari-hari, ne-nya itu hilang. Ne-nya hilang. Kayak kita aja. Misalkan kita di kehidupan kita sehari-hari, saya tidak makan. Saya nggak makan, tidak sama enggak kan, nah kayak gitu deh. Kalau misalkan nepa tuh tidak, kalau pa enggak gitu. Nah itu. Enggak. Nah, nepa gitu doang ya? Iya. Kalau misalkan je ne suis pas du tout fatigué. Je suis pas du tout fatigué. Fatigué. Saya nggak sama sekali lelah. De toi. Padutu berarti. Padutu not at all. Oh, oke. Nggak sama sekali. Ya, langsung dicatat, bagus. Untuk kehidupan sehari-hari. Kepake. Oke, bisa nih. Tadi siapa yang belum bikin kalimat keske? Aku juga belum. Oke. Oke, yuk. Mam Zatiwi. Keske. Keske tulis en lire du bibliothèque. Qu'est-ce que tu lis? En livre, lire, book, apa sih?
Livre ya? Maksudnya apa yang kamu baca gitu ya? Iya. Buku apa yang kamu baca? Qu'est-ce que tu lis? Udah gitu aja cukup. Qu'est-ce que tu lis? Qu'est-ce que Apa yang tu kamu lis? baca Un gitu. livre du bibliothèque. Itu kayak ngejawab sendiri juga jadinya. Oh gitu ya. Kayak ini qu'est-ce que tu lis? Apa yang kamu baca? Kalau misalnya ditambahin lagi, apa yang kamu baca buku di sebuah, itu yang tadi kayak gitu. Bibliothèque. Atau qu'est-ce que tu lis à la bibliothèque? Apa yang kamu baca di perpustakaan? Itu lebih lengkap. À la bibliothèque. Nah, qu'est-ce que tu lis à la bibliothèque? Apa yang kamu baca? Nah, itu siapa yang jawab tuh? Siapa yang mau jawab? Coba Faisal sebagai student. Oke. Je lis filosofi teras. Oke. Anak senja banget ya. Je lis. Salah. Nah. Je lis le livre philosophie terrasse. Aku nggak ada sih bukunya sih. Cuma ngaku-ngaku aja. Nggak apa-apa. Kan di Kita juga bibliotek. baca RPUL. Oh, iya. RP. Emang Fable masih ketemu RPUL? Ketemu apa? RPUL tahu gak, Dek? Enggak. Tuh, enggak tahu. Di zaman dia udah nggak ada. Oh, itu matkul yang umum gitu ya? Tuh, kan matkul. Bukan. Adek, enggak itu. Udah, jangan. Kasihan. Apaan Jadi kayak apa? Kayak semua pengetahuan umum masuk di buku itu RPUL. Je lis le livre philosophie terrasse. Oke, udah ini semuanya. Bisa ya? Keske pakai keske dan eske bisa ya? Allah. Oke, nanti kita coba lagi latihan. Karena hari ini kita cukup banyak ya materinya. Lanjut. Réaliser le document et associer chaque lieu à une activité faite des phrases. Dans un bar, je peux boire un verre. Dans un bar, je peux boire un verre. Oke. Di sini ada tempatnya bar, un bar. Terus kegiatannya ngapain? Aktivitenya boire un verre, minum segelas gitu ya, minum. Maksudnya. Kalau faire du shopping, aktivitasnya itu di mana? Manger itu di mana aktivitasnya? Marcher itu di mana aktivitasnya dan seterusnya. Kalian buat kalimatnya. Gitu. Kita bagi-bagi aja biar cepet ya. Ini kan ada 5 ya. Ada 5. Satu saya deh. Satu saya faire du shopping, manger. Manger, Madame Tri, marcher, Madame Wen, Feivel, écouter de la musique, Mamzelle Tiwi, prendre un café. Buat kalimat kayak contoh kayak gini. Kayak contohnya. Kalian cocokkan dengan aktivitasnya. Faire du shopping. Nah, saya dulu ya, langsung ya. Dans le supermarché, je peux faire du shopping. Je peux acheter toutes les choses que je veux. Ditulis kali ya, biar jelas ya. Ditulis, Sorry, Monsieur, itu mesti pakai dang begitu ya? Pakai pola Nggak kayak boleh. gini aja dulu. Atau Nah, kalau kalau mau, dang. oh iya, sur bisa dicocokin aja. Ya, oke, thank you. Yuk. Oke, ini Kalau sur apa artinya? di atas. Nanti. Sur la Seine. Sur di atas on. Oke, kalau faire du shopping dans le Kalau aku bisa nggak? Dans un centre commercial, je peux acheter. Bisa. Dans un. Centre komersial itu maskulang. Oh, maskulang ya. Dans le supermarché, je peux. Boleh pakai peut juga. Ini apa namanya, verbanya peut dari pouvoir ya, bisa, can. Je peux acheter
toutes les choses que Maksudnya kalau pizza gitu pakai artikelnya DES atau apa? D. Pakai artikel partitif du de la de. Oh ya. Makanan yang uncountable biasanya. Pizza tuh Manger. Ayo, Madam Wen. Madam Tri. Bukan mangsih. Iya. Aku buatnya dans la restaurant. Dans restaurant. Oui. Okay. Kok apa sih? Dans un restaurant, je peux manger de pizza. Je peux manger des pizza misalkan ya, beberapa pizza ya. Iya. Oke. Alternatif. Manger misalkan saya kasih konteks ini deh, skenario-nya. Madam Tri sama suaminya Madam Tri makan di restoran ini, gimana kalimatnya? Moi avec mon mari. Moi avec mon mari. Manger. Kalau kayak gini berarti pakai apa nih? Kami ya, kami. Kami berarti nous. Nous. No. Kalau nous pakai ONS, nous mangeons. Tulisannya gimana? Ayo. Manger ONS. Nggak pakai R. Gini. Pakai E. Pakai E. Pakai E. Oke, betul. Hampir kena jebakan. Oke. Lanjut, nous mangeons. Nous mangeons. Nous mangeons. Nous mangeons. Jean. Jean. Nous mangeons. Aduh, ini yoga Oh my God. Nous mangeons. Apa tadi pertanyaannya? Saya dan suami saya makan di situ. Ya udah bener nih, nous mangeons. Apa mau tambahin apa? Misalkan tiap weekend kah? Makan apa gitu. Misalkan nous mangeons di pizza, ya udah gitu aja biar gampang ya. Oke, merci. Madam Wen, yuk. Dans le gymnase, je peux bien marcher. Gymnase. Dans le gym, gitu ya. Le gym. Je peux bien marcher. Oke. Luas berarti gymnya. Iya, di treadmill. Tadi treadmill udah bingung gitu aja. Oke, paham. Oh iya, siap. Betul, bisa. Oke, merci Madam Wen. Betul. Monsieur, lancar. Itu yang Monsieur yang dans le supermarché, kenapa nggak pakai UN? Oh, bisa. Kalau ini berarti bisa. supermarché-nya mungkin udah tahu antara si penutur sama yang diajak ngomong gitu. Oke, Fevel, s'il vous plaît. Saya mau nanya dulu. Je peux bien marcher, maksudnya bionnya tuh buat apa? Walk ya gitu. Iya, aku bisa berjalan ya kayak tambahan gitu sih kayak untuk menekankan kalau kegiatannya tuh nyaman gitu, enak dikerjakan di situ bisa. Enggak. Oke, coba. Dans le concert. Je peux bien écouter de la musique. Iya. Ya, jelas ini mah betul. Bagus. Mantap jiwa. Konnichiwa. Oke, Mamza Tiwi, s'il vous plaît. Semoga benar ya. Ya. Coba. Dans un café, moi avec ma petite amie. Mong. Ini ma atau mong nih? Gue normal apa tuh? Oke, mong. Agak
ambigu kalau belakangan ini ya. Sah-sah aja ya sekarang ya. Iya, kan apa aja yang penting sama ya. Moi et mon petit ami. Dans un café, moi avec mon petit ami, pouvons boire du café latte. Pardon, après mon petit ami. Minum. Oke. Pouvons ya. Gimana tulisannya? Kan pus itu kan kalau nus itu kan bisa jadi pouvons ya. Nah, tulisannya gimana? Bisa diajak? Pouvons. Minum kan maksudnya? Bukan itu kan kalau nus kan jadi pouvons ya. Pouvons. Iya. Oh, pouvons. Boire du café latte. Bisa nggak? Du café. Oh, latte maksudnya ya. Kopi susu gitu ya, kayak ini aja. Cafe ole. Cafe ole. Cafe ole, ya. Cafe ole. Cafe ole. Cafe. Ya, betul. Pouvons. Pouvons boire, bisa minum. Atau langsung aja minum. Kalau minum doang gimana? Boire apa tuh? Kalau pakai nus. Jadi gimana? Saya tanya balik. Saya tanya balik. Biar tahu ini kan sering dipakai nih minum. Ya, cari dulu ya apa tuh. Soalnya rada aneh ya dia ya. Konjugasinya emang agak beda. Iya. Bouffon. Gimana ejaannya? Moi et mon petit ami bouffons du café au lait. BOU atau BU? Bouffons. BOU. Anu ya. Bouffons du café au lait. Salah. BUVONS. BUVONS. Bouffons. Bouffons. Oh, okay. Bouffons. Jadi kan ini nu ya. Moi et bla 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 kan sama aja kayak nu kan. Oh, bohong. Du café oleh. Parfait. Oke. Bisa. Merci. Udah betul. Lanjut. Quel est votre lieu préféré dans une ville? Et quelle est votre activité préférée? Échanger. Kita skip aja. Langsung ke sini. Oke. Udah 8:30, bro. Cepet banget. L'accord des adjectifs. Oke. Jadi di bahasa Perancis, yang namanya adjektif atau kata sifat itu menyesuaikan dengan kata bendanya. Maksudnya apa? Kata benda kan ada maskulan, ada feminan, ada sangguli, ada plurial gitu ya. Nah, kalau di bahasa Inggris mungkin mobil merah, sebuah mobil merah, bahasa Inggrisnya apa? Red car. Red car. Red car. Nah, bahasa Inggris jelas nggak punya maskulan, nggak punya feminan. Aman ya. Kalau misalkan red car, mobil merah jadinya apa? Red cars. Red cars. Ada penyesuaian S ya. Ada tambahan ya, S. Nah, berarti kita cuma fokus ke plurial atau singulier, itu doang kan ya? Lain kalau di bahasa Prancis. Di bahasa Prancis kita ada tugas tambahan, yaitu ini maskulan atau feminan. Gitu. Contoh. Di sini deh. Kita jangan ke contoh yang ada di buku dulu. Je suis étudiant. Un étudiant. Ini agak narsis ya, nggak apa-apa ya. Cuma buat contoh aja ya. Je suis un étudiant intelligent. Saya seorang mahasiswa pintar. Nah, ini laki-laki, maskulan, singulier. Kita tandain dulu. Nggak pakai aksen. Ini maskulan, singulier, gitu ya. Kalau dia feminan, je suis une étudiante. Ada e-nya ya. Étudiante intelligente. Ada e-nya lagi. Ini feminan, singulier.
Mongolia. Nah, kalian perhatikan di sini ya, di tambahan-tambahan ini. Ini. Terus kalau nous sommes étudiants, maskulang semua ya, cowok semua nih. Intel. Kira-kira apa yang saya tambahin? S. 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 Betul. Jadi bentuk adjektif, bentuk adverb-nya itu pasti sama dengan verb-nya. Betul. Oh, oke. Adjektif bukan verb. Kalau Oh iya ya. adjektif kan kata sifat. Kalau adverb itu kata Keterangan. keterangan kerja lain. Berarti adjektifnya pasti ngikutin kata benda. Kata benda, betul. Ini kan adjektif nih, ADJ ya. Ini ADJ, adjektif atau kata sifat mengikuti kata bendanya. Itu selalu. Ini berarti maskulang plurial. Oke, lanjut bawahnya. Kalau semua mahasiswanya perempuan, yang ini ya, betul ya? Jadi yang tes ya. Intelligent, apa yang harus ditulis? ES. Ini kuning. Ini, waduh enggak siap. Ini dia feminang plurial. Oke. Sampai sini jelas nggak? Jelas sih. Jelas ya. Ini kita betul-betul pakai metode komparasi ya. Kita kontrasin, kita bandingin atas bawah. Kalau dia polos aja maskulang sanggulie itu kan ya, yang bentuk awalnya maskulang sanggulie, nggak ada nggak ada s. Sesimpel itu. Kalau dia feminang sanggulie tambahin Kalau dia plurial tambahin s. Kalau dia feminang plus plurial tambahin es. Ini bentuk regulernya, bentuk yang paling mudahnya. Tuh, soalnya nanti ada macam-macam lagi sih. Gitu. Tapi yang basicnya ini dulu. Jelas sampai sini? Jelas. Oke. Kita masuk ke contoh lainnya. Nah, di sini kalimat yang udah kita kemarin pakai, ada Clément et gourmand. Gourmand itu suka makan ya, tukang makan. Ils sont gourmands. Nah, di sini ada S. Kenapa, Madame Tri? Kenapa ada S di sini? Karena plurial. Plurial atau dari mana? Jamak dari song, SONT, sama ILS. Betul. Ini semua ngasih tahu, ini plurial loh, lebih dari satu. Betul ya? Oke, mantap. Très bien. Oke. Elle gourmand. Di sini tiba-tiba ada nih. Kan tadi di atas nggak ada ya? Nah, ini kenapa Madam Wen? Sorry, ulang. Nih, jadi di sini kan gourmand yang di atas polos nih, belakangnya D kan. Nah, tiba-tiba yang di kalimat bawahnya ada nih di setelah D. Oh, karena feminang. Feminang itu dapat dari mana infonya? L. Jelas ya di sini. Kita bisa, ini feminang. Kenapa? Ya ini L. Nah, berarti kita tambahin E. Berarti kalau misalkan saya tulis elle gourmand tanpa E, itu betul atau salah? Salah. Betul. Karena ini adjektif, kata sifat yang menerangkan si subjek kalau di sini. Bacanya gimana kok pakai gourmand? Biasa aja sih kalau udah cepet gitu ya. Kalau lagi latihan pelan biasanya agak ada gini nih.
Clément et gourmand, elle est gourmande. Ada cehnya di kayak Ariel lagi ini aja nyanyi gitu. Ada gitu. Dikit doang. Lanjut. Di sini elles sont gourmandes. Ini tambah lagi macam-macam lagi. Ada e, ada s. Kenapa Fevel? Karena dia feminin pluriel. Taunya Jadi dari? feminin tambah taunya dari elles sont. Oke, berarti karena ada L, ada song juga. Di sini udah jelas kalau L berarti femina plus ada S-nya juga plurial. Berarti kita harus tambahin E dan S. Ini wajib ya, wajib. Kalau enggak salah. Gitu. Sampai sini aman ya, jelas ya. Masih sama kayak tadi. Il est sympathique. Nah ini lain nih. Kalau tadi kita ngomongin gourmand, gourmand, adjektifnya gourmand. Atau tukang makan, demen makan lah gitu. Kita ganti kata sifatnya jadi simpatik. Simpatik. Kita lihat di sini. Ini ile simpatik cowok. Oke, ini kayak gini bentuk asalnya. Terus yang L-nya. Kalau kita ngikutin yang gourmand tadi kan harusnya tambahin E, ya kan? Untuk L, untuk femina. Nah, ini femina tapi kok nggak ditambahin E-nya? Kenapa? Karena belakangnya vokal. Karena belakangnya udah E. Udah. Gitu. Yang belakangnya udah E, mau maskulang mau femina, tetap nggak ada penambahan E lagi. Nah, itu Tapi poin kan kadang-kadang ada juga yang E-nya double itu ya. Nah, itu lain. Lain. Nanti. Kayak yang tadi ensoleillé, ingat nggak? Yang di awal. Yang ini nih. Mana ya? Ensoleillé ini bisa jadi E-nya 2. Itu lain hal. Nanti. Oh, oke. Untuk sementara kita di sini dulu. Di saat kita punya adjektif yang ujungnya atau diakhiri dengan huruf E, entah dia feminan atau maskulang, tetap E. Tidak ada penambahan lagi. Itu poin kedua. Oke, poin ke-1 ada penambahan biasa normal. Kalau feminan tambah E, kalau plurial tambah S. Poin kedua, adjektif yang diakhiri oleh E tidak ada perubahan saat dia maskulang atau feminan. Oke. Yang ketiga, il est chaleureux, ils sont chaleureux. Nah, di sini il est dia singulier, chaleureux, EUX, ujungnya kayak gini. Tapi di saat dianya banyak jamak, ils sont chaleureux, nggak ada perubahan juga. Nggak ada tambahan S-nya tuh di belakang. Kenapa? Karena belakangnya udah X. Nggak pakai S. Karena kalau ditambahin S lagi, chaleureux, aneh. Nggak bisa dibaca juga. Nanti batuk. Tambahin S. Iya, siap. Oke. Nggak receh juga ya. Jadi poin ketiga itu dulu. Di saat adjektifnya diakhiri X, entah dia singulier ataupun plurial, tanpa ada penambahan S. Ini yang maskulang ya, chaleureux. Chaleureux. Tapi kalau feminangnya bukan chaleureux, chaleureuse. Belakangnya ini SE. Nah, elle est chaleureuse, il est chaleureux, chaleureux, chaleureuse. Mungkin ya kalau bingung, chaleureux itu ramah ya, hangat gitu orangnya. Chaleureux, chaleureuse. Dia ramah, dia punya kepribadian yang hangat gitu. Chaleureuse,
Tapi kalau elles sont chaleureuses. Ada tambahannya. Chaleureuse. Mungkin tulisnya gini, saya bantu supaya nggak terlalu ribet. Rumus. Oke. Oke. Gourmand. Oh, pakai table. Maskulang, feminin, ada 4 ya. Monsieur ang mamam ya. S'il vous plaît. Silakan. Oke, sini maskulang singulier, di sini feminin singulier, di sini maskulang pluriel, di sini feminin. Monsieur, ini tuh jadi fungsinya kapan digunakan? Kalau ini digunakan buat kalimat gitu. Buat kalimat yang memiliki kata sifat adjektif. Kan kan sering banget kata sifat muncul kan. Iya. Nah, ini penyesuaian. Penyesuaian itu kalau di bahasa Prancisnya accordance, akor. Nah, itu sering tuh nanti ke depannya. Kalian akan sering ketemu. Tadi ada gourmand ya, gourmand. Terus jadinya gourmand. Terus yang ini jadinya apa? Maskulang plurialnya? Pakai S. Gourmand. Feminin plurialnya? ES. Gourmand. Gitu. Iya. Oke, terus tadi apa lagi contohnya? Sampatik ya? Sampatik. Awalnya. Feminin singulier-nya? Tetap. Maskulang plurialnya? Tetap ya. Pakai S dong. Pakai S. Femininnya tetap juga. Pakai S juga. Tetap pakai ES. Gitu. S. Terus tadi ada apa lagi? Chaleureux. Maskulang singulier-nya kayak gini. Maskulang plurialnya, feminin singulier-nya gini. Chaleureuse. Maskulang plurialnya sama. Nah, maskulang feminin plurialnya chaleureuse. Ini coba di highlight ya perubahannya. Ya. Ini juga. Oh, ini feminin plurial. Feminin plurial. Ya. Nah, sampatik. Ya. Teman-teman, hari-hari ini di sana terasa cepat nggak sih? Senin, Selasa, Rabu gitu?
Madam Tri sibuk ya? Kalau sibuk Enggak. biasa hari cepat. Gitu. Iya sih, jadi nggak Enggak terasa. sih, tapi enggak sibuk, tapi aku kok terasa cepet ya. Vous savez beaucoup de clients. Enggak. The Biong Cuman apa satu. artinya? Kliang. Client. Oh, Klien, Kliong. customer. Oh, ya. Klien. Klien. Pour Oke. massage, massager ya. Iya, pour masseur. Pour masseur. Untuk sister saya, apa saudara perempuan saya, pour master. Sir, Pour masseur. master. For my heart gitu. Sir, Enggak, itu apa? Masseur. sister, my sister. Untuk bukan untuk apa? Untuk pijit. Iya. Itu Mas, bisa sama salah. bahasanya. Iya, Plesetan pengucapannya ya? sama. Iya, Pour pengucapannya sama. masseur. Oh, Iya. for my Master. sister, pour Nah, masseur. ini bacanya master. Ini juga bacanya master. Digit juga masseur. Masseur. Pour masseur. Oke, jadi gini kalau dijadiin tabel. Perhatiin, ada yang emang beda antara maskulang dan feminannya. Beda maksudnya tuh kayak gini, chaleureux. Nah, chaleureux yang kayak gini-gini itu enggak satu doang gitu, banyak. Selain chaleureux. Terus gourmand. Tapi ini yang paling banyak sih, yang paling sering. Kalau misalkan dia maskulang, dia nggak pakai apa-apa. Dia kalau feminan tambahin e. Ini sering. Intinya sih kalau menurut saya tentang penambahan ini, kalian ingat aja ujungnya yang di maskulang sanggulianya. Kalian hafalin ini aja. Kalau udah hafal ini, udah gampang. Ke belakangnya udah tinggal ngikutin. Kalau belakangnya kayak gini, oh ini kurang e nih untuk feminangnya, tambahin e. Kalau misalnya tambahin e untuk feminangnya, berarti untuk plurialnya ya tambahin s. Logikanya gitu. Kalau di belakangnya udah e, ya udah feminan maskulang sama aja, nggak ngefek gitu. Baru ada perubahan saat dia plurial. Nah, kalau yang belakangnya e kayak gini, nah, kemungkinan besar dia jadi chaleureuse. Nah, kalau udah kayak gini, lihat dia kalau udah x ujungnya untuk plurial itu nggak mungkin ditambahin s. Nggak mungkin kan tambahin kayak gini, aneh, nggak ada kayak gini di bahasa Prancis, nggak ada gitu. Jadi yang ada penambahan saat dia plurial pasti feminang aja, chaleureuse. Tapi adakah di maskulang singulier ada keakhiran selain itu? Banyak, ada, nanti ketemu. Banyak, ya. Tapi itu yang paling sering ditemukan ya, apalagi di awal-awal. Yang ini 3 tadi. Lanjut nih, règle générale au féminin, berarti apa tuh? Règle générale itu berarti tambahin plus e ya. Oke, au pluriel s, au pluriel s, feminang udah gitu aja. Itu aturan umumnya, règle générale. La règle générale du féminin ne s'applique pas à sympathique. Pourquoi? Ini avec e. Oke. Karena diakhiri oleh e ya. Oke. Adjektif angeux, adjektif denganeux au féminin plus e. IES.eux, ya, oleh ini. Ini ya yang maksud chaleureux sama chaleureuse ya. Oke, appliqué. Son frère est timide. Timide, mais charmant. Timide itu malu. Shy. Son frère, his brother gitu ya. Pemalu tapi pemalu, menawan. tapi ya. Iya, keren itu Charmant jamahannya.
charm gitu ya. Iya, Ya, betul. charming. Ya. Charming, betul. Nah, maser. Nah, ini kan timid nih. Ini kita pakai adjektif yang sama nih. Salah, maaf. Dah, pakai adjektif yang sama. Karena ini femina. Apa? Monsieur, femina. Sama aja. Kayak timid. Ya, coba gimana? Komong. Monsieur est timide. Timid. Terus Charmant pakai S. Charmong ya. Charmongnya Charmong pakai Charmong. pakai Iya. Pakai Gitu. Jelas ya? Di sini jelas ya? Oke, kita latihan dulu ya. Kita latihan dulu. Di sini ada comprendre ST tadi udah. Oke, nih. Ini ada exercice 5. Souligner l'adjectif qui convient. Souligner itu garis bawahi. Ligne garis. Gariskan gitu. Su itu bawah. Jadi garis bawahi. L'adjectif convient. Jadi pilih mana yang pas. Oke, ini kita kerjain dulu masing semuanya 5 soal. Oke. Jadi Jadi enggak foto ya. Ya. Di foto. Langsung aja jawabannya biar cepat. Mam ZTW udah beres COVID-an. Udah baru tes. Udah negatif. Alhamdulillah. Udah berarti nggak ada bekas apa-apa kan, misalkan kayak delta sampai anosmia ini nggak ada sisanya kan? Ini rambut rontok. Oh, oke. Nggak ada lagi tapi itu aja kan? Iya, sama masih agak capek sih. Oke. Tapi ini pertama kali kena kan? Iyalah, amit-amit. Ada teman saya udah 2 kali. Iya, bisa 2-3 kali kok. Delta kena, Omicron kena. Wah. Masih dikasih Tuhan hidup ya. Iya, masih survive. Tanyanya Netflix apa yang seru ya? Ya, gitu. Bisa sih, emang bosenin sih pasti. Gitu. Brioche. Itu si kena ya? Siapa itu? Jedar. Padahal hamil ya? Saya nggak ngikutin tuh. Soalnya dia di Bali itu orang nggak pakai masker. Ya. Bahaya enggak itu, semoga enggak. Seluruh jumlah person. Madam Tri kurang ekor sedikit yang B. Siapa? Madam Wen. Sorry. Oh, iya. Kalau nggak pakai ekor, bacanya Francaise. Ya. Francaise. Jumlah persona. Mantap jiwa, betul. Mantul. Betul semua. Selalu ya terdepan ya. Madam Wen dan Feivel tuh udah kayak ketua kelas sama wakil ketua kelas. Iya. Feivel pas lagi nulis Chaleureuse bingung nggak? Banyak ewu-ewunya. Agak sih.
wajar sih. Ampun, salah deh tulisannya. Wajar kalau misalkan masih ada yang skip juga. Kayaknya dia mirip-mirip bahasa Sunda ya, banyak Iya, ada tadi. Iya, kayak pakai dia, UUA. Iya. tadieu, kayak gitu-gitu ya. Nya itu deh. Betul. Boleh Ada dibikin ini nih, tesis ya. apa? Ya tesis. Tesis. Bikin Persamaan. tesis. Iya. Oke. Jangan-jangan akar bahasanya sama gitu loh. Ini ya ada fenomena apa di balik banyaknya kemiripan antara bahasa Iya, Prancis dan bahasa Sunda gitu. iya betul. Mamzel Tiwi, apa namanya? Aksong. A. Iya. Terus C-nya CCD ya. Nah, eta. Ya. Calorie-nya tuh salah deh gue. Iya, betul. Salurannya yang ini. Kurang. Oh, yang anu ya. Itu Ya, kan? kenapa? Kan Kan Leperson. itu Leperson plurial Iya, berarti pertanyaannya bilang. plurial femina ya? Oh, iya, person itu feminin. La person. La person. Salah. Jadi yang A itu yang mana? Oke, karena udah ngumpulin semua kita bahas langsung. La brioche est délicieuse. Tahu dari mana? Karena dia pakai la. La. Ton ami est française. Kenapa? Karena dia ada e-nya. Gitu ya. Il n'est pas très gourmand. Yang ini karena il. J'aime les personnes chaleureuses. Pertama, kenapa bisa tahu ini plurial? Karena ini jelas ya. Terus kan ini bisa plurial juga nih yang pakai X. Iya, tapi les personnes itu berasal dari la personne. Feminan. Dan feminan plurial yang betul bentuknya ini. Yang ES. Mon frère est très intelligent. Mon frère. Di sini udah ketahuan dari frère. Frère itu kan brother, nggak mungkin ya brother cewek gitu. Terus mon juga dia kata kepemilikan untuk saya. Jadi punyanya saya, tapi untuk kata benda yang maskulang. Pakainya. Jadi jawabannya délicieuse. La brioche est délicieuse. Ton ami est française. Nah ini bacanya beda loh. Kalau misalkan ton ami-nya kayak gini, bacanya ton ami est français. Français sama Tapi Frances. kalau pakai e, ton ami est française. Beda ya. Jadi kita bisa tahu temennya itu cewek atau cowok dari pelafalannya. Kalau benar hafalinnya gitu ya. Il n'est pas très gourmand. J'aime les personnes chaleureuses. Mon frère est très intelligent. Udah. Gimana? Oui. Oke. Mungkin keplesetnya di ini maskuline atau feminin. Wajar. Tenang. Nanti itu perlahan-lahan bisa kok. Lanjut, bawahnya. Souligner les adjectifs qui ne changent pas au féminin. Souligner les adjectifs qui ne changent pas au féminin. Oke. Ini ada 4 tambah 9 jadi 13. Oke, coba Madam Tri, tiga pertama. Mana yang tidak berubah saat dia jadi feminin? Saat jadi femina, Agreeable. Yang tidak berubah yaitu agreeable. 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 Sama pratique. Pratik. Pratik.
Agreeable itu agreeable, betul. Ya, itu sama aja ya. Pratik itu praktis. Praktis. Gitu. Intelligent, pintar. Oke, merci. Lanjut, Madam Wen. Dari Marokang sampai Gourmand, mana yang tidak berubah? Fasil. Fasil. Fasil itu apa ya? Dulu pernah nulis. Mudah. Easy. Easy. Fasil. C'est facile. Oke, C'est Marokang itu adjektif orang Maroko, maksudnya cowok. Fasil, mudah, beau, tampan, atau cantik juga bisa. Bagus tapi ya. lebih Beau kan juga bagus kan? Iya, bisa bukannya cuma wajah doang ya, atau rupa dari orang gitu ya. Gourmand yang tadi ya, kita makan. Dah itu. Lanjut, Fable, s'il vous plaît, dari delicieux sampai sympathique. Femino doang kan ya? Berarti Mana sympathetic. yang tidak berubah saat dia jadi feminin? Ya, sympathetic. Sympathetic, betul. Karena dia belakangnya udah itu. Kalau delicieux itu enak ya, delicieux. Delicious. Nah, Italian, ya, Italian. orang Itali, betul. Sympathetic, ya berarti ramah ya. Sampah, itu baik. Magnifique, sérieux, difficile, Mademoiselle Tiwi. Magnifique. Magnifique. Difficile. Difficile, parfait. Ini Difficile apa? Difficile ini sulit. Susah. Kebalikannya fasil. Fasil difficile gitu. Ini bacanya nyeh ya, G dan N itu jadinya nyeh. Magnifique. Oke, sekarang saya tanya lagi. Kampanye magnifique. Nah, betul. Itu dia. Kampanye magnifique. Ini kan tadi udah kita exclude, udah kita tandain mana yang nggak berubah saat dia jadi feminin. Sekarang jadiin feminin, s'il vous plaît, Mademoiselle Tiwi. Intelligent. Intelligent. Tambahinnya apa? Oke, merci. Marokang, Mademoiselle Tiwi juga? Marokan. Pakai Marokan. Jadinya? Marokan. Bacanya Marokan. Oke, Marokang, Marokan. Oke, merci, Mademoiselle Tiwi. Fable, beau sama Gourmand. Belle dan Gourmand tambah Gourmand. Oke. Belle, Gourmand. Jelas ya tulisannya, tambahin apa nih kalau yang Gourmand? Tambah Kalau Belle tahu ya, Belle. B-L-L-L. Merci. Madame Wen, delicieux sama Italian. Delicieux tambahin SE, jadi berubah jadi SE. Bunyinya jadi gimana? Delicieux. Delicious. Sama kayak yang tadi apa? Yang tadi kita pelajarin tuh di awal. Yang belakangnya X juga. Chaleureux. Delicieux, chaleureux itu ujungnya sama ya. Chaleureux, delicieux jadinya chaleureuse jadi sama delicieuse. Nah, kalau yang ini jadi Italian tambahinnya NE. Nah, kan hati-hati. Italian. Ingat ya. Ini kan dia awal-awal. Oke, merci. Madam Tri. Satu aja. Serius jadi? Serius. Oke. Jadi tambah berubahnya jadi kayak gimana? S-E-R-I E-S. E-U-S-E. E-U-S. Oke. Itu betul dah. Gampang ya. Ini masih aman. Nanti latihannya kita bisa lanjut lagi. Sekarang kita cepet nih terakhir. Mungkin
tadi kita udah belajar tentang gimana sih caranya menyesuaikan kata sifat. Nah, sekarang ini agak jadinya teaser ya mungkin. Observez le document de. Tapi nggak ada pertanyaan kan tentang yang tadi? Non. Pas de questions? Est-ce que vous avez des questions? Aman. Aman, ok. Observez le document de nommé deux restaurants, deux noms de rue, deux boutiques, un hôtel. Oke, observez le document de. Ini ada dokumen, ada screenshot dari peta ya, dari satu wilayah. Kalian cek, nommé, sebutkanlah ya, sebutkanlah namanya gitu ya. Deux restaurants, Madame Wen, deux restaurants. Restaurant. L'assiette du marché et la petite table. L'assiette du marché, la petite table. Merci, c'est vrai. Okay. Madame Tri, s'il vous plaît, deux noms de rue. Rue de la Monnaie. Rue de la Monnaie. Sama Rue Comtesse. Rue Comtesse. Parfait, merci. Deux boutiques, Rachel. La chaise longue. Oke. Comtesse. Bukan, sorry. Antoine et Lily. Antoine et Lily. Parfait. Un hôtel. Mademoiselle Tiwi. Comtesse. Comtesse. Parfait. Merci. Jadi ini udah ketahuan ya dari icon-iconnya. Sekarang kita dengerin. Écoutez. Louis Burger Bar itu bukan restoran ya? Bisa, restoran juga. Kan iconnya. Jadi ada 4 sebetulnya restoran. Ada Louis. 3 deh, ini mungkin double aja ya. Itu namanya sama Louis Burger Bar. Oke, lanjut. Écoutez et répondez. À quelle heure est rendez-vous? À quelle adresse? Comment le restaurant? La petite table. Quelle est la différence? Quelle est la différence entre le Louis Burger et l'assiette du marché? À quelle heure est rendez-vous? À quelle heure? À quelle adresse? Kalian cari info itu. À quelle heure et quelle adresse? Comment est le restaurant, la petite table? Comment? Gimana le restaurant? Itu kedua. Troisième, 3. Quelle est la différence? Apa perbedaan entre le Louis Burger et l'assiette du marché? Oke. Itu yang dicari ya. Kita coba cek 65. Udah jam 3 lebih loh. Mau ada Kliong. Oh iya. Enggak. Terakhir. Mau ini ya? Terakhir. Haiti ya? Kliang mat no. Mau Aujourd'hui. Haiti ya, Madame Tri ya? Enggak. Ini shopping. No. Oke, ini terakhir ya, terakhir nanggung. D'accord. Activité 6, page 49. Alors, c'est OK pour ce soir? À 20h chez moi? Tu habites où? Dans le centre-ville de Lille, rue de la Monnaie, au numéro 42. C'est où? En face du restaurant La Petite Table. Je ne connais pas. Ah bon? C'est délicieux. Tu connais le restaurant gastronomique L'Assiette du Marché? Oui. Eh bien, La Petite Table est à côté de l'Assiette du Marché. Ah, d'accord. En fait, c'est près du Louis Burger Bar. Oui, c'est ça. Aduh Allah. Cepet banget. Cepet banget. Cuma dongnya yang d'accord. Oh, bon. Cepet banget. D'accord. Terus ini tuh infonya diputer-puter gitu, dibalik-balik. Jadi nggak berurutan. Sekali lagi. Coba cek dulu. Activité 6, page 49. Alors, c'est OK pour ce soir? À 20h chez moi? Tu habites où? Dans le centre-ville de Lille, rue de la Monnaie, au numéro 42. C'est où?
En face du restaurant, la petite table. Je ne connais pas. Ah bon? C'est délicieux. Tu connais le restaurant gastronomique L'Assiette du Marché? Oui. Eh bien, la petite table est à côté de l'Assiette du Marché. Ah, d'accord. En fait, c'est près du Louis Burger Bar. Oui, c'est ça. Apa ya? Masih belum ngerti. C'est delicious. Aku yang terakhir itu masuk pintu itu kan, Ah, masuk d'accord. Louis Burger sama Lancet. Angfas. Oke, kalian itu ini kan audionya udah ada di Google Classroom ya. Jadi Ya, udah ngulang-ngulang nggak ketemu ya, Mas? ulang lagi sampai minggu depan. Jadi minggu depan kita jawab. PR ya. Ini minggu Jadi depan. PR. Iya, minggu depan. Pokoknya kan kalian nggak ada bukunya nih kan. Tapi kalau di sini mah kalau kalian punya bukunya nanti ada transkripnya. Jadi kan Kalau bisa tulis per kalimat, Mas ya. minggu depan pas kita bahas. Minggu depan pas kita bahas. Jadi seminggu ke depan ini itu aja dulu. Kalian dengerin. Diulang-ulang aja ya. Diulang-ulang. Gitu. Aduh, Oke, udah itu. Ekute. Berarti kita nggak nyampe ke sini ya, nggak nyampe ke posisi sang beliau. Nggak apa-apa daripada buru-buru tapi nggak jelas kan nanti. Nggak nyangkut ke otak.